Odelo wolo tambati lo Eya boyito? Tiyo odelo ngotaliyo lohama botu lo sosayi wawu lopomulo to ilengiliyo, lapata'o tilimulo wawu lowali ayu, wawu burungi lotitambati to tangoliyo. Watiya dila mongarati wolo u heloiyaliyo.